Novias y novios, felicidades por su próxima boda. Bienvenidos a Club de Novias. Cada semana traigo recomendaciones, consejos y tips para ayudarlos a disfrutar de la experiencia de planear y organizar la boda de sus sueños. No hay nada como la primavera cuando todo está en plena floración y los colores de la estación comienzan a surgir. Para plasmar este ambiente en las bodas primaverales están las paletas de colores de esta temporada. Hoy te presento las tendencias de colores de boda de primavera 2023. ¡Comencemos! La primavera es la estación de los nuevos comienzos e innovación, y con esto en mente, las parejas que se deciden por una boda de primavera desean combinaciones de colores de boda únicas y encantadoras que no sean demasiado estridentes. Generalmente son colores pastel. Los principales colores utilizados en las paletas de boda de primavera son generalmente colores rosa, azul claro, crema, amarillo y verde en diferentes tonalidades. En este año 2023, las paletas primaverales son casi todas muy suaves y frescas y una dulce y brillante. Representan a la perfección el despertar de los colores de la naturaleza. Te invito a conocerlas. Veamos. Azul, champán, crema, rosa y malva. Este quinteto de colores para bodas de primavera es un verdadero arcoíris, ideal para las parejas a la moda, perfecto para bodas en un club campestre o centro turístico. El azul y el malva son colores clásicos, mientras que el champán, rosa y crema aportan una sensación de equilibrio. Antes de continuar, quiero agradecerles por ser parte de esta hermosa comunidad y saludar a los nuevos suscriptores. ¡Bienvenidos! Y si la información te resulta interesante, te invito a suscribirte. Agradezco tu apoyo al canal dando like y compartiendo con quien creas que puede gustarle para ayudar a más novias. Da clic en la campanita para recibir todas las notificaciones cada vez que suba un video. Cuarzo rosa, azul y crema. Cuando buscas una paleta de colores suaves que combine un toque de estilo antiguo con el glamour del día de la boda, puedes elegir esta combinación única. La mezcla de colores delicados aporta serenidad al look general y funciona con los colores claros naturales de la temporada. Excelente para una boda en un jardín con carpa. Lila, blush y amarillo. Esta es una paleta de color clásica para las bodas de primavera que incluye los colores de las flores de la temporada. Esta combinación es perfecta para cualquier boda al aire libre. Estos tres colores pastel combinan muy bien con casi cualquier flor, decoración o estilo de boda, gracias a su versatilidad y simplicidad. Rosa chicle, rosa algodón de azúcar y rojo fresa. Si lo que deseas es una combinación de colores divertida y alegre, entonces deberás considerar este clásico rosa y rojo. Esta paleta es original y funciona muy bien en bodas al final de primavera o inicios del verano, en un salón o en lugares al aire libre con carpa. Lila y lavanda. Para una pequeña boda íntima es una combinación de colores perfecta. Estos dos colores fríos te ayudan a crear un ambiente romántico. Es una paleta muy elegante y vistosa, además que no es muy común verla. Es fácil de lograr en los diferentes elementos de la boda y puede aplicarse tanto a salón como a bodas al aire libre. Azul francés, blanco y azul marino. Este sensacional y clásico trío de colores es un guiño a la elegancia del viejo mundo, pero aporta un toque moderno. Puede aplicarse en bodas cerca del agua como un lago o el mar. El azul francés es un color que aporta una sensación alegre a la decoración y cuando se equilibra con blanco y detalles en azul marino, terminas con una paleta deslumbrante. Salvia y marfil. Los colores de boda para 2023 se centran en la sencillez. Esta combinación de salvia y marfil lo logra tomando colores clásicos de la naturaleza. Las parejas pueden usar estos colores en su decoración sin competir visualmente con la novia y el estilo en general. Esta paleta es ideal para una boda tradicional elegante con la simplicidad de las bodas bohemias y rústicas. Seleccionar la combinación de colores para la boda es tan importante como seleccionar el lugar, el tema y la decoración. El papel que juega el tema de color en la planificación de la boda se trata más de dar vida a la apariencia del evento que de elegir uno o dos colores en particular e imaginar cómo se exhibiría. Las parejas pasan meses planeando el tema y la paleta de color que funcionará con la temporada, ubicación y estilo general de la boda para que el día sea memorable. Si no pueden decidirse, piensen en las fotos de su boda. Consideren qué colores hacen que su estilo y el lugar de su boda destaquen, consigan muestras o impriman sus paletas favoritas y tomen fotografías en su locación para comparar. Si ya tienen su paleta pero están por elegir su lugar, llévenla a cada locación para comparar. Las fotos de su boda son muy importantes, pues son recuerdos que durarán toda la vida. Obtengan unas espectaculares al integrar su paleta de colores al estilo y locación de su increíble boda primaveral. Como siempre, es un placer que me acompañes. Déjame saber tus comentarios y dudas. Son muy importantes y con gusto te ayudaré a resolverlas. Sígueme en mis redes sociales donde posteo casi todos los días. Esto es todo por hoy. Hasta un próximo video.